Kay tutapi. Usay siervaykita taytay atiway. Chaskikusaqkum taytay rimapayakuyniykita, aleluya. Gracias Dios niyay, gracias taytayay, aleluya. Sutikiman kachun gloria, alabanza. Gloria a Dios, aleluya, aleluya. Gloria a Dios. Yupaychasqa kachun Dios taytanchik, aleluya, kay tutapi. Yapayaqta enterun suyupi, enterun kay pachapi, tukuy ima clase rimaykunawan yupaychaychik ninmi Salmo libropi, aleluya. Gracias taytayay, gracias Dios niyay. Yupaychasun Dios taytanchikta. Jesús kaypim kachkanki nispa. Jesús kaypim kachkan. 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 Yapanchik nisu. Jesús kaypim kachkan. Jesús kaypim kachkan. Jesús kaypim kachkan. Jesús kaypim kachkan. Adorayki. Adorayki. Yupaychayki. Cristo Jesús. Adorayki. Yupaychayki. Cristo Jesús. Jesús kaypim kachkan. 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 Adorayki, yupaychayki, Cristo Jesús. Adorayki, yupaychayki, Cristo Jesús. Llapallanchik adorasun, llapallanchik yupaychasun, llapallanchik adorasun, kawsaq Diosta. Llapallanchik adorasun, llapallanchik yupaychasun, kachkan, Jesús kaypim kachkan, Jesús kaypim kachkan, Jesús kaypim kachkan, Jesús kaypim kachkan, nisimikiwan. Jesús kaypim kachkan, iñiwan. Jesús kaypim kachkan, Jesús kaypim kachkan. Adorayki, adorayki, yupaychayki, Cristo Jesús, yupaychayki. Kaypim kachkanki, musyachkayki, musyanim kuyakuynikita, musyanim atiynikita vidaypi kawsayniypi. Llapallanchik adorasun, llapallanchik yupaychasun, llapallanchik adorasun, kawsaq Diosta. Llapallanchik adorasun, llapallanchik yupaychasun, llapallanchik adorasun, kawsaq Diosta. Aleluya. Chuyam kanki Diosniyay. Suma sumaqmi kanki Taytayay. Aleluya. Aleluya, aleluya. Irrawashevekenda rawashe. Yupaychayninchikmi qispichkan suma, suma, suma. Dios Taytanchikpa hayllanman. Chay yupaychayniki qispichu. Sunqumanta kuyakuywan. Aleluya. Irrawashe, bebé, irrawakanda, rawashe. Aleluya. Gracias, Taytay. Gracias, Dios niyay. Aleluya. Gracias, nisun llapanchik. Gracias, Taytay. Hatun kuyakuynikimanta. Kaypi kunan hora kaykusqaymanta. Aleluya. Gracias, Taytay, Jesucristopa sutinpi. Gracias. Aleluya. Gloria a Dios. Haykam nichwan gloria a Dios nispa. Aleluya. Amén. Sunqumanta kallpawan, aleluya. Dios Taytanchikta yupaychaptinchikqa hamunmi kallpa, aleluya. Amén. Dios Taytanchik saminchasunkichik turiykuna ñañaykuna, amén. Kay tutapi, aleluya. Gloria a Dios. Sumaqmi Dios Taytanchikman yupaychay. Dios Taytanchikpa hayllanpi wahakuy. Dios Taytanchikpa atiynin maskay. Dios Taytanchikpa kallpanchakuynin maskay sumaqmi. Aleluya. Amén. Chaymi ñuqanchik kay wasiman hamunchik. Amén. Kallpa chaski, kusikuy chaski. Kaymanta kutisun juntay juntay. Llapa millay saqrapa chay ataquinta, chay millay ruwayninkunata masyananchikpaq. Amén. Aleluya. Gloria a Dios. Mana ñuqa qunqanichu nunca. Amén. Sapa punchaw umaypi kan huk yachachikuy. Amén. Huk punchaw uyarirqani kay sumaq yachachikuyta. Yupaychayninchikchi, aleluya, hispin Dios Taytanchikpa hayllanman, miski, miski, sumaq, sumaq. Hinaptinsi Dios Taytanchik chaqchurimun atiyninta. Amén. Ñuqanchik qispichinchik yupaychayninchikta, Dios Taytanchik chaqchurimun atiyninta. Amén. Chaymi mana upayallaqa kanachu. Amén. Aleluya. Sayanpa kachkanchik, gloria a Dios ninanchik, yupaychaykin Taytay ninanchik. Aleluya. Chaskinaykipa imata mana quri quykitachu. Ari hamunmi kay allpa pachapi saminchakuykuna. Dios Taytanchik quwanchikmi, manam pisichiwanchikchu imatapas. Ichaqa aswan, aswan munayqa Diospa atiynin chaskiymi. Aleluya. Amén. Gloria a Dios. Saqraman hamunan ñuqanchik qipaman kutiruspa Dios Taytanchikta pinqaypi churananchikta. Pero ñuqanchikqa manam chaytaqa ruwasunchu. Riqsikunchikmi allpa mitu kasqanchikta. Ichaqa yachanchiktaqmi, aleluya, Dios Taytanchik ñuqanchikwan kaptinqa manam ni saqra ni pi ima hamunman, aleluya, atiwasunchu. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Chayna haturiykuna ñañaykuna, aleluya. Ancha kusisqam kachkanchik Dios Taytanchikpa wasinpi. Amén. Haykataq kusisqa kachkankichik. Amén. Haykataq kallpasapa kachkankichik. Aleluya. Gloria a Dios. Ari, chaynayata rimakuykunchik. Amén. Redes sociales, Facebook nisqantakama. Aleluya. Kachkan. Amén. Turinchikkuna, ñañanchikkuna hawamachkanchik. Paykunatapas saminchanchik Dios Taytanchikpa sutinpi. May kasqanpi, aleluya. Sapakama chaskiykuychik Dios Taytanchikpa saminchakuyninta. Amén. Yupaychasun Dios Taytanchikta. Amén. Aleluya. Gloria a Dios. Ñuqapas kusisqam kachkani. Aleluya. Victoriapim tarikuni. Aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Chaynaqa takisunchik Dios Taytanchikman. Amén. Huk sumaq taki kan. Aleluya. Kayta yachakunanchik. Quizach kachkan riki wasinchikpi taytanchik, ñuqapa taytay, amén, manaraq riki allin takyasqachu kachkan Dios Taytanchikpi ñanninpi. Pero quizach kachkan wawayki, quizach kachkan mamayki, aylluyki, amén. Paykunaman takipunaykipaq yachakunayki kay takikunatapas, amén. Gloria a Dios. Chaynaqa takiykusun. Manam religionchu runata salvanja. Pita salvanja runata? Jesucristo, amén. Gloria a Dios, aleluya. Manam religionchu runata salvanja, Jesuspa yawaryanmi runata salvanja. Manam religionchu runata salvanja, Jesuspa yawaryanmi runata salvanja. Payman hamuy, payman hamuy, payman iñispan salvasqa kanki. Payman hamuy, payman hamuy, payman hamuspan salvasqa kanki. Manam religionchu runata salvanja, Jesuspa yawaryanmi runata salvanja. Manam religionchu runata salvanja, Jesuspa yawaryanmi runata salvanja. Payman hamuy, payman hamuy, payman hamuspan salvasqa kanki. Payman hamuy, payman hamuy, payman hamuspam salvasqa kanki. Manam religionchu sunquykita tikranja, Jesuspa yawaryanmi sunquykita tikranja. Manam religionchu sunquykita tikranja, Jesuspa yawaryanmi sunquykita tikranja. Payman hamuy, payman hamuy, payman hamuspam salvasqa kanki. Payman hamuy, payman hamuy, payman hamuspam salvasqa kanki. Gloria a Dios, aleluya. Aleluya, Dios Taytayanchikpin, aleluya. Wiñay kawsay tarikun, amén. Paypa yawaryanpin, Jesucristopa yawaryanpin, qispichikuy kachkan, amén. Chaynaqa, aleluya. Kunan, aleluya, turinchik Abel Chávez, amén. Ñawinchaykunqa Dios Taytanchikpa qillqanta, amén. Gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa ñuqanchikwan turinchik, amén. Gracias, Taytallay, kay bendicionaykimanta, Señor Jesucristo sutillampi. Amén, gloria al Señor. Amén, gloria a Dios. Kuyasqa wawqiykuna, paniykuna, Señorninchik Jesucristopa sutinpi saludakuykichik kay tuta llapaykichikta, gloria al Señor. chaynataq redespi qawakamuqkunapas, hinallataq michiqninchik Esther Castillotapas saludakunitaq. Amén, gloria al Señor. Huk bendición Tayta Dioswan palabran qamkunawan kuska leykunanchikpaq kay tuta tupaykuwan. Chaynaqa maskaykuychik chuya qillqanchikpi, gloria al Señor. Evangelio San Mateo capítulo 9 ta leykusunchik. Musuq Testamentopi, amén, wawqiykuna paniykuna, taytanchikta yupaychastin, gloria al Señor. Hamurqanchik Tayta Dios yupaychaq, palabranpas ñawinchaykuq, amén, gloria al Señor. Llapallanchik maskaykuspa huklla ñawinchaykusunchik, aleluya. Yaqachu wawqiykuna paniykuna tariykunkichik, kuskalla leykunanchikpaq, amén, gloria al Señor. Chaynaqa leykusunchikyá kay Diospa qillqanta, hanaq pacha Tayta Diospa Churin Jesucristo Chuya Espiritupa sutinpi. Amén, titulunnin kaynata. Suchuta Jesús sanuyachisqanmanta. Jesusmi barcaman qespiykuspan lamar quchata chimparuspan llaqtanman chayaykurqa. Hinaptinmi suchu runata chakanapi wantumurqaku. Chaymi Jesusñataq paykunapa iñiyninta qawaykuspan chay suchuta nirqa: Churillay, kallpanchakuy, huchaykikunaqa pampachasqañam, nispa. Diospa leynin yachachiqkunañataqmi wakin kaynata rimanakurqaku: Kay runaqa Diospa contranpim riman, nispanku. Chayna piensasqankuta yachaspanmi Jesús nirqa: Imanasqataq mana allinkunata piensachkankichik? Mayqantaq fácil kanman, huchaykichikkuna pampachasqañam niychu icha hatarispayki puriy niychu? Kunanmi yachankichik, runapa churinqa huchakuna pampachananpaq kay pachapi atiyniyuq kasqanta. Chaynata niruspanmi suchuta nirqa: Hatarispayki chakanaykita aparikuspa wasikimanña ripukuy, nispa. Hinaptinmi chay suchuqa hatarispan wasinman ripukurqa. Chayta qawaykuspankum llapa runakuna mancharikurqaku. Hinaspam runakunaman atiy qusqanmanta Diosta yupaycharqaku. Amén, gloria al Señor. Mañakuykusunchik kay Dios palabranmanta, amén, taksallapi. Gracias, Taytallay, Señorllayku Jesucristo. Imaynam chay tiempokunapi, Taytallay, atiyniykita qawachikurqanki, chaynallataqmi kunan tiempokunapas, Taytallay, atiyniyki qawachikun vidaykupi, kawsayniykupi, llaqtaykipa vidanpi, Taytallay. Chaymi kay llaqtayki kaypi huñunasqa kachkaniku, llapallayki, Taytallay, llapayku, qampa atiynikipa, munaynikipa, ruraykusqan, salvaykusqan, huchayku, pampachaykusqa, qaykiraykum, Taytay, kaypi kallachkaniku, Taytay. Qam alabanaykupaq, qam yupaychanaykupaq, chaynaqa qanman ya gracias kachun, Señorniyku Jesucristopa sutillanpi. Amén, gloria al Señor. Gloria al Señor, chaynaqa wawqiykuna paniykuna, ñuqawan kaykamalla paninchikwan continuasun, amén. Gloria a Dios, aleluya. Yupaychasqa kachun Dios taytanchik, amén. Turiykuna ñañaykuna sumaqmi Dios taytanchikpaq qillqan. Rimapayawanchik servicionchik qallariyninmanta pacha, amén. Gloria a Dios, chaynaqa yupaychasun Dios taytanchikta, turinchik Eber Payarku paypas himnokunawan ariki pusawasun, chaynaqa yupaychaykusun, amén. Pay hamunankama, aleluya, gloria a Dios. Takispa yupaychasun Cristo Jesusta, amén, gloria a Dios. Takispa yupaychasun Cristo Jesusman. Takispa yupaychasun Cristo Jesusman. Paymi yawaryanta cruzpi chaqchuykurqa. Paymi yawaryanta cruzpi chaqchuykurqa. Takispa yupaychasun Cristo Jesusman. Takispa yupaychasun Cristo Jesusman. Paymi yawaryanta cruzpi chaqchuykurqa. Paymi yawaryanta cruzpi chaqchuykurqa. Waqaychaway Taytay. Aleluya. Dios Taytanchikqa waqaychawasunmi. Amén. Sichun ñuqanchik, aleluya, kasun. Aleluya. Iñikuqkuna, allin sayaqkuna hinaptinqa Dios Taytanchikqa waqaychawasunmi hanaq pacha chayananchikkama. Amén. Gloria a Dios. Ñuqanchikwan turinchik Eber Payarco. Amén. Gloria a Dios. Himnokunawan pusawasun. Aleluya. Gloria al Señor. Dios taytanchik saminchasunki wawqikuna panikuna. Amén. Kusisqam kachkaniku. Kunanja takisunchik Diosninchikpaq kay himno sutichakun maytam richkanki. Himno iskay. Himno iskay. Himno número 2. Amén. Gloria a Jesús. Maytam richkanki rumi sunqu churi qunqariwaspayki qunqay sunqu churi hinarispaqa wañuymanmi rinki huchallaykiwanqa infiernopim kanki qhawarimuway kaypim kallachkani kutirikamuway salvaqniykim kani iñiwaspayki sunquykita quway quykullawaspayki ñannillayta qhaway quwaptiykiqa kallpanchallasqayki mañawaptiykiqa chuyayachisqayki kutimuspaymi uqarikusqayki wiña wiñaypaqmi kawsachikusqayki. Gloria a Jesús. Chaynata takisunchik himno 18. Amén. Sutichakun. Gloria al Señor. Llakisqa sunquyuq chimpamuy. Aleluya. Himno 18. Llakisqa sunquyuq chimpamuy. Chimpamuy. Aleluya. Llakisqa sunquyuq chimpamuy, uyari Diospa nisqanta. Huchapa ñitisqam hamukuy, yachankim paypa nisqanta. Llakisqa sunquyuq chimpamuy, uyari Diospa nisqanta. Huchapa ñitisqam hamukuy, yachankim paypa nisqanta. Hamukuy, hamukuy, samaytam qusunki qamman. Hamukuy, hamukuy, kawsaytam tarinki Jesuswan, Jesuswan. Ninapa citasqam kachkanki, huchapi kasqaykirayku. Diosmanta winchusqam kachkanki, supaywan kasqaykirayku. Hamukuy, hamukuy, samaytam qusunki qamman. Hamukuy, hamukuy, kawsaytam tarinki Jesuswan, Jesuswan. Jesuspam chaqchusqam yawarnin, mayllanqa sunqullaykita. Wañuspa pampasqa kasqanki, pampaqa huchallaykita. Hamukuy, hamukuy, samaytam qusunki qamman. Hamukuy, hamukuy, kawsaytam tarinki Jesuswan, Jesuswan. Iñispa Jesusman chimpamuy, manaña manchakuykuspa. Huchanpi sunquyuq asuykuy, cruzninta qhawariykuspa. Hamukuy, hamukuy, samayta qusunki qamman. Hamukuy, hamukuy, kawsaytam tarinki Jesuswan, Jesuswan. Jesuspa chachusqam yawarnin, mayllayqa sunqullaykita. Wañuspa pampasqa kasqanmi, pampanqa huchallaykita. Hamukuy, hamukuy, samaytam qusunki qamman. Hamukuy, hamukuy, kawsaytam tarinki Jesuswan, Jesuswan. Iñispa Jesusman chimpamuy, manaña manchakuykuspa. Huchanpi sunquyuq asuykuy, cruznintam qhawariykuspa. Hamukuy, hamukuy, samayta qusunki qamman. Hamukuy, hamukuy, kawsaytam tarinki Jesuswan, Jesuswan. Yupaychasqa kachun Diosninchikta, paninchik Nancy Norma continuanja. Gloria a Dios, aleluya. Dios taytanchikqa kusikuytam qun llakisqa sunquyuqman. Amén. Wañuypa patanpi kaqman kawsayta qun, aleluya. Haykatam Dios taytanchik chaynata tarimuwaranchik, amén. Aleluya. Imaynatam mana yupaychachwanchu, mana servichwanchu, llamkachwanchu Dios taytanchikpaq, aleluya. Ñuqa turiykuna ñañaykuna 12 watayuq warmayaraq kachkaspay wañuyta munarqani. Aleluya. Ari médico niwarqa manam qamqa wañunayki patakama hampikuyta tarinkichu, manam pipas hampisuyta atinkichu, atisunkichu. Hina chayna unqusqan wañunki niwarqa. Chaypin tukuy ima munasqay riki warma kaspaqa riki munanchik wiñaspa ima kayta, amén. Munanchik quizá profesional kayta, imatas munanchik. Ñuqapa chay sueñoykuna, munasqaykuna tukukurqa, aleluya. Hinaspaymi ñuqa nirqani, imapaqma kawsasaq kaynaqa. Mana valiq kani. Medicina cuestakuq yumpa yumpa. Gasto kani papayniypaq, mamayniypaq. Wañusaq mejor nispa nirqani. Pero sumaqmi Dios taytanchik, aleluya. Aleluya, gloria a Dios. Chaypi sipikunaypaq segundo piso wasiymanta pawaykuptiymi, aleluya, Dios taytanchik salvaykuwaraq, aleluya. Wichiykuyman kara puntaman, pero mana wichiykurqanichu puntamanchu. Perqa wichikuykun, ñuqa qipaman wichiykuruni. Mana chaypaq kanchu explicación. Wichiykuptiy Dios Taytanchik rimapayaykuwan. Ñuqaqa kuyaykim. Qanwanmi kachkani nispa, aleluya. Ñuqaqa karunchakururqanina Dios Taytanchikmanta. Pero chaypas Dios Taytanchikqa ñuqawan karqa, aleluya. Imayna mana kawsayninchikta huchwanchu payman. Sapakama kaypi tiyaqkunam kachkan ñuqanchikpa vidanchikpi hatun Dios Taytanchikpa ruwasqan, aleluya. Chaymi kusikuywan hamuna Diospa wasinman. Chaymi kallpanchakuna Dios Taytanchikpa llamkayninpi, aleluya. Gloria al nombre de Jesús. Takiykusun, amén. Chakimanta churakusun tiriykuna ñañaykuna. Aleluya. Testimoniota uyarikunanchikpaq, aleluya. Gloria a Dios. Iñiyninchikmi wiñanqa testimoniokunata uyarikuptinchik, aleluya. Gloria a Dios. Ima kusikuyraq kanja Jesús hamuptin. Aleluya. Ima kusikuyraq kanja Jesús hamuptin kay pachapiqa. Ima kusikuyraq kanja Jesús hamuptin kay pachapiqa. Mayukuna sachakunam kusikuywan takinqa. Ñuqanchikpas takisunmi rikuykuspanchik. Gloria a Dios, mayukuna sachakunam kusikuywan takinqa. Ñuqanchikpas takisunmi rikuykuspanchik. Gloria a Dios, ima kusikuyraq kanja Jesús hamuptin kay pachapiqa. Ima kusikuyraq kanja Jesús hamuptin kay pachapiqa. Mayukuna sachakunam kusikuywan takinqa. Ñuqanchikpas takisunmi rikuykuspanchik. Gloria a Dios, mayukuna sachakunam kusikuywan takinqa. Ñuqanchikpas takisunmi rikuykuspanchik. Gloria a Dios. Aleluya. Suyachkanchikmi, amén. Sunqunchikpas kusikuywan rimparichkanmi suyachkanchik chay punchawta, amén. Kay lunes punchawta riki, aleluya, amén. Ima pasakuru kay Lima llaqtanchikpi, aleluya. Amén. Rayo, trueno, riki. Aleluya, quizá wakin puñuchkarakura hinatan rikcharirachin imata piensaraku. Rapto quedarunichik may ripunichu nispa quizá. Pero ñuqanchik yachanchik imayna kasqanchikta turiykuna ñañaykuna. Suyachkanchikmi Dios Taytanchikta, aleluya. Kay pachapi tukuy ima kachkan, miyay, supay hatarikuchkan, suyukunan, aleluya, chinkayman richkan. Pero yachanchik ñuqanchik, aleluya, chayqa señal, Jesucristonchik hamuchkanña, kayllaña kachkan, aleluya. Chaymi, aleluya, kallpanchakunanchik, amén. Chuyanchakunanchik sapa punchaw, gloria a Dios. Chayna, aleluya, uyariykusuntaq sumaq testimoniota, amén. Turinchik Percy Waranja, amén. Paypas Ayacucho llaqtamanta kachkan y kunan uyaykuwasun imata Dios Taytanchik kawsayninpi ruwasqanta, aleluya. Gloria a Dios. Dios Tayta saminchasun wawqikuna paniykuna. Amén, gloria al Señor. Ari ancha kusisqam tarikunchik kay Dios Taytapa wasinpi, gloria al Señor. Hamurqanchik pay yupaychaq. Payta adorananchikpaq, gloria al Señor. Chaynallataq imapas sasachakuyninchikkuna o imapas llakikuyninchikkuna qipirikusqam hamurqanchik, gloria al Señor. Payman, paypa makinman churaykunanchikpaq, gloria a Jesús. Amén, gloria al Señor. Ari sapakamatam Dios Tayta, ari tariykuwarqanchik quizá llakipi, waqaypi, tomakuypi, no sé imakunapiñachá, gloria al Señor. Waqaypi, unquypa patanpiña, wañuypa patanpiña, gloria al Señor. Sapakamatam Dios Taytanchik tariykamarqanchik, gloria al Señor. Amén. Chaynallataq Dios Tayta saminchachun haykam hawakamaqninchikta, gloria al Señor. Chaynallataq michiqninchik Esther Castillo paytapas, gloria al Señor. Amén. Ari ñuqam, gloria al Señor, nasikurqani Dios Taytapa ñanninpi, gloria al Señor. Tayta mamaymi karqa Tayta Diospi iñikuq, gloria a Jesús. Amén. Ari mana kay obrapichu, sino huk law obrapi, gloria al Señor. Ari ñuqa wiñasqayman hina, gloria al Señor, yachkani. Ari charamurqam tayta mamaypa huk hatun sasachakuy, gloria a Dios. Ari mamaymi, mamaytam huk unquy hapirurqa, gloria al Señor. Chaymi wawallaraq kachkaptiy qawarqani imaynam mamay waqasqanta camapi, gloria al Señor, mana purikuyta atirqachu. Kay waqtanpi hatun hatun muhu karqa, gloria al Señor. Ari papay hampichiypi purira, gloria al Señor, no, hospitaloman apaspa, tukuy imakunatapas rantikuspa, gloria al Señor, ari manam sanoyayta tarirqachu chay mamay, gloria al Señor. Ari llapa runakunam nirqa, qanqa wañukunkiñam nispa. Llapa runakuna visitamuspa, gloria al Señor, nirqa, ari manañam kawsankiñachu. Ari wakinkuna ya despedikuqña mamaymanta, gloria al Señor. Ari chayta uyarispami mamay waqaq, gloria al Señor. Imaynaraq kanqa wawaykuna nispa, gloria al Señor. Ari karqaniku kimsa wawakuna taqsallaraq, gloria al Señor. Amén. Chayta qawaspami ari anchapas llakikuy karqa sunquykupi, gloria al Señor. Ichaqa, gloria al Señor, mamaymi chay ña watuy wañuy patanpiña kachkaspa, gloria al Señor, astawanraq Dios Taytaman hap'ipakuykurqa. Amén. Chaymi, gloria al Señor, mana puriy atiq hukpi, gloria al Señor, huk vigiliaman rirqa, gloria al Señor, paypi iñispa, amén. Sanoyamusaqmi nispa tukuy sunqunwan, gloria al Señor. Amén. Ari, achka watam chayna karqa camallapi mamay, gloria a Jesús. Pero chay vigiliamanmi rirurqa huklaw llaqtaman, gloria al Señor. Ari chaypi mamay sanoyarurqa hasta kunankama sano tarikun, gloria al Señor. Chay muhu, chay unquynin, gloria al Señor, halaypaq chinkarun, gloria a Dios. Amén. Ari chay Dios Taytapa atiyninta ñuqa qawarqani wawallaraq kachkaspay, gloria a Jesús. Ari ñam charamurqaña, chaymanta pasarun, gloria al Señor, ña yuyayniy mastaña juntamun, gloria al Señor, ña 15 wataypiña, 16 wataypiña, gloria al Señor. Ari chaypim adolescente, gloria al Señor, ñuqa ña quizá no como cualquier adolescente, gloria al Señor, ñuqa amigukunawan puriytaña qallariykuchkarani, gloria al Señor. Amén. Ari quizá ñuqa tukuy, gloria al Señor, amigukuna posawatin o posakachawtin, gloria al Señor, ña puririchkaraniñam paykunawan hukllawakuykuspay, gloria al Señor. Paykuna hina rimaspa, ari mana allinkunataña rimayta qallarichkarani, gloria al Señor. Ari sunquypim kara iskay ñan niwarqa, Tayta Diostachu hatikunki icha mundotachu servikunki nispa, gloria al Señor. Amén. Ari yuyakuchkani chaymi sunquypi hatikachawarqa, gloria al Señor. Ari ñuqa amigukunawan puriyta qallachkaraniña, gloria al Señor, pero chaymi sunquypi karqa. Hinaptinmi, a ver, kay aycha kayniypi, gloria al Señor, ñuqa decidikurqani munduman riyta, gloria al Señor. Ari decidikurqani munduman riyta, gloria al Señor. Ari ñuqa, gloria al Señor, uñaymanta instrumento tocayta yacharqani, gloria al Señor. Ari mamay chay unquspa, gloria al Señor, himnariokuna takiq, ari chaypim ñuqa Tayta Diospa alabanzanpim, gloria al Señor, instrumentokuna tocayta yacharqani. Amén. Tayta Diosmi yachachiwarqa, gloria al Señor. Pero ña yuyayniy charamuptinmi, gloria al Señor, ari ñuqa mundopaq tocaytaña munayta yaykuni, gloria al Señor. Chayna karuptinmi, gloria al Señor, sunquypi decidikuruni mundopaq tocayta, ña amigukuna niwan hakuchik tocasunchik, kayna kasunchik nispa, gloria al Señor. Imaynam Señorninchik Jesucristota, amén, altuman urquman saqra pusaruspa qawarichirqa tukuy imakunata, amén, gloria al Señor. Anchayna ñuqatapas qawariyta qallaykachiwarqa, gloria a Dios. Ari ñuqa aycha kaynipi, ari pay chay mundopaq qipanman, chayman, chaypim tocasaq, chaypim allin kasaq, chaypim imatapas ruwasaq nispay decidikuruni, gloria al Señor. Pero manam achka killachu pasara, hinacha iskay killa imapas pasarurqa. Ari ñuqam huk musuq guitarrata rantiruspay, gloria al Señor, chay mundopi tocanaypaq, gloria al Señor, aparamurqani, gloria al Señor. Hinaptinmi mapas rantirurqani, manam unaychu pasarqa, Tayta Dios qichuruwan, gloria a Dios. Amén. Ari chay qichuraptinmi, gloria al Señor, ñuqa anchapas llakisqa tarikurqani, pero a veces hukpiqa rabiasqa hina, gloria al Señor. Pero chaypim chay punchaw, chay chinkasqan guitarray punchawmi, gloria al Señor, Tayta Diosta, Tayta Diosman hatikuyta decidikuruni, gloria al Señor. Amén. Chaypim yacharqani Tayta Dios qayawasqanta. Mana mundopaq tocanaypaqchu, gloria al Señor. Chay punchawmanta kunan punchawkama, gloria al Señor, Tayta Diosta hatikuchkani, gloria al Señor. Amén. Gloria a Jesús. Ari, manam, gloria a Dios. Ari, manam kay obranchikpichu, gloria al Señor, hukla obrallapiraq, gloria a Dios. Ari, chayna kachkaspaymi Tayta Dios decidirun hatikuyta, gloria al Señor, congregakuyta hallaykuni, tukuy sunquywan, Tayta Diospa qillqanta ñawinchayta hallaykuni. Chayna kachkaspaymi rirqani waq yunka lawman, gloria a Dios. Ari, waq yunka lawpim llamkarqani iskay wata hina. Ari, chaymi zapatuta pichqa hora pacha achikyayta, gloria al Señor, uyariq karani, no, radiota, gloria al Señor. Chaypi ñuqa uyarirqani michiqninchik Esther paypa willakusqanta. Manam pinsaylla umallaytapas pasarachu kaypi kay, gloria al Señor, amén. Manataqmi kay Lima llaqtata ñuqa riqsirqanichu, gloria a Dios. Yunka llawpim, gloria al Señor, ñuqa uyariq karani temprano, gloria al Señor, tutapayta, pichqa hora pacha achikyayta. Ari, manam pinsarqanichu, gloria al Señor, kay obraman chamuyta manataqmi riqsirqanipaschu, gloria a Dios. Ari, waq lunka llawmantam, gloria al Señor, hamurqani kay Lima llaqtaman. Kimsa killa, tawa killacha rirusaq hinaspa kaq kutirimusaq nispay, gloria a Dios. Manam ari ñuqa kaypi quedayta umaypi karachu, gloria a Dios. Amén. Ari, wakmanta hamurqani kutiqlla, gloria a Dios. Pero, gloria al Señor, taytanchik kay Lima llaqtaman mana riqsiq chayamurqani. Iskay killa, mejor dicho, iskay semana chayaramuspallaymi, gloria al Señor, 28 iglesiaman chayarurqani, gloria a Dios. Amén. Huk martes tardintam chaykurqani, hinaptinmi, gloria al Señor, chaypi quichuapi yupaychachkasqaku taytanchikman, gloria a Dios. Amén. Y chayman chayaruspaymi, gloria al Señor, ari llaqtaypi hinaraq rikuriruni chay alabanzakunata uyariykuspay, gloria a Dios. Ari chaypi kachkaspa mañakuchkarqani, hinaptinmi chay yunka lawpi uyarisay ikuqa rimariykamun parlantinta, gloria al Señor. Hinaptinmi hatarispa qawani, hinaptinqa chaypi por primera vez sirvanchinta riqsiykurqani, gloria a Dios. Amén. Ari manam yachakurqanichu, gloria al Señor, ari kay obraman chamuyta, pero chaynam a veces taytanchikpa propósito qampas ñuqapas, gloria al Señor, manam qunqayllamantachu charamurqanchik, manam yanqachu kachkanchik, gloria al Señor. Paypa munasqanman hinam, gloria a Dios. Amén, gloria al Señor. Ari, gloria al Señor, chaynam Dios taytanchikta kay obrapi riqsikurqani, gloria al Señor. Ari, chaymantam, gloria al Señor, astawanraq taytanchikpa qillqanta qawaykuspa iñiyni mastaraq willaykura, gloria al Señor. Amén, gloria al Señor. Ari, gloria al Señor. Chay punchamantaqa kunan punchakaman, gloria al Señor, Taytanchikta qatikuchkani, chaynallataq kay sirvanchikwan kuska paypa ladonpi llamkachkani Taytanchikpa obranpi, gloria a Dios, aleluya. Chay bendiciontam Tayta Dios bendiciykuwan, gloria al Señor. Amén. Arí, gloria al Señor, kay aycha kaypi, kay Tayta Dios qatikusqanchikpi, gloria al Señor, hamunqamá sasachakuy imapas, gloria al Señor. Mana chayna kaptinqa manachá ni Tayta Dios imayna kuyasqanchikpas yachakunmanchu, gloria a Dios. Hinam hamunan imapas hamunqam, gloria al Señor. Arí, chaywan manam iskayasunchu, hukmanyasunchu, gloria al Señor. Arí, ñuqanchikqa iñikurqanchik Taytanchikpim, gloria al Señor. Manam kusisqa kanallapaqchu, sasachakuy hamutinpas, imaña hamutinpas, gloria al Señor, Tayta Diosta hatikunanchikpaq, gloria al Señor. Amén. Gloria al Señor. Ñuqallaywanqa kaykamalla wawqikuna, paniykuna, Dios Taytanchikyá saminchasunkichik, gloria a Dios. Aleluya, gloria a Dios. Sumaqmi, aleluya, Dios Taytanchikpa ruwasqan. Amén. May uku kuchukunamanta Dios Taytanchik huñuramuwanchik. Amén. Kaypi kachkanchik Huancavelica, Ayacucho, Andahuaylas, Cusco, may llaqtakunamantañach Dios Taytanchik huñuramuwanchik hatun sumaq propósitowan. Amén. Kay ministerio allin willakuyta siervanchikman Dios Taytanchik huykun, ñuqanchik yanapananchik. Aleluya. Amén. Gloria a Dios. Y sapakama riqsikunchik imaynanpi Dios Taytanchik kay llaqtanman pusamuwasqanchikta. Amén. Gloria a Dios. Chaynaqa turikuna sayarisunchik. Amén. Ñañaykuna chakiman churakusun. Yupaychasun Dios Taytanchikta. Aleluya. Gloria a Dios. Dios Taytanchikpa qillqan miski miski hamuchkanña. Amén. Sunqunchik, amén. Preparasqana kachkan Dios Taytanchikpa qillqan uyarikunanchikpaq. Amén. Takiykusun Dios Taytanchikman. Nisun Dios Taytanchikta almaymi yakunayasqa nispa. Aleluya. Gloria al nombre de Jesús. Gracias Taytayay, gracias Dios niyay. Chaqchurimuy atiyniykita, Señor, kay tutapi, aleluya. Gloria al nombre de Jesús. Takisun, aleluya, kay una pentecostal takikunata, aleluya. Gloria al nombre de Jesús. Jesucristo yaymi, Jesucristo yaymi, Jesucristo yaymi makinta churawan. Jesucristo yaymi, Jesucristo yaymi, Jesucristo yaymi makinta churawan. Mayna sumayañam payqa, Jesucristo yaymi makinta churawan. Mayna sumayañam payqa, Jesucristo yaymi makinta churawan. Almaytam yakunayan, almaytam yakunayan, almaytam yakunayan, Diospa atiyninmanta. Imach mana rikuymanchu Diosniyta, kaypi Chuya Espiritunpas kachkaptin. Imach mana rikuymanchu Diosniyta, kaypi Chuya Espiritunpas kachkaptin. Payqa kaypima, payqa kaypima, kawsachkan sunquy ukupi. Payqa kaypima, payqa kaypima, kawsachkan sunquy ukupi. Jesucristo yaymi, Jesucristo yaymi, Jesucristo yaymi makinta churawan. Jesucristo yaymi, Jesucristo yaymi, Jesucristo yaymi makinta churawan. Mayna sumayañam payqa, Jesucristo yaymi makinta churawan. Mayna sumayañam payqa, Jesucristo yaymi makinta churawan. Almaytam yakunayan, almaytam yakunayan, almaytam yakunayan, Diospa atiyninmanta. Imach mana rikuymanchu Diosniyta, kaypi Chuya Espiritunpas kachkaptin. Imach mana rikuymanchu Diosniyta, kaypi Chuya Espiritunpas kachkaptin. Payqa kaypima, payqa kaypima, kawsachkan sunquy ukupi. Aleluya. Kawsachkan sunquy ukupi. Payqa kaypima, payqa kaypima, kawsachkan sunquy ukupi. Payqa kaypima, payqa kaypima, kawsachkan sunquy ukupi. Gloria a Dios, aleluya. Ari taytay, qamqa kachkanki sunquy ukupi. Yupaychay Dios taytanchikta, aleluya. Payqa tupaykuwanchikmi, aleluya. Chaymi kusikuy kan sunqunchikpi. Chaymi, aleluya, kaypa kan kawsayninchikpi. Pay tupaykuwaptinchik, aleluya. Ni taytay rimapayaway kay tutapi. Chaskikusaqmi rimapayawasqaykita, taytay. Sunquyqa kicharayasqam kachkan. Almayqa yakunayasqa kachkan. Qillqaykimanta, taytay, aleluya. Usay siervaykita, Diosniyay. Rimapayawayku. Paynintakama, aleluya. Gracias, taytay, Jesucristopa sutinpi, aleluya. Gloria a Dios. Yupaychay turiñañay Dios taytanchikta, aleluya. Gloria al nombre de Jesús. Chayna haturikuna ñañaykuna chayaramun. Sumaq miski mikuy mikuykunanchikpaq, aleluya. Almanchikpaq, amén. Diospa qillqanwan, Diospa siminwanmi kay almanchik wiñan. Amén. Saksay saksay lluqsinanchik espiritupi kunan tuta. Amén. Chaynaqa saqiykusaq ñuqanchikwan michiqninchik Esther Castillo. Amén. Gloria a Dios. Gloria a Haykarimakuykunchik. Amén. Gloria a Dios. Amén. Gracias, hermana Nancy Norma. Dios le bendiga, mi hermana Nancy. Un servicio hermoso, suma, suma. Tayta Diospaq, kay sumaq servicio. Amén. Haykam amén ninkichik. Haykam amén ninkichik. Yupaychasun Tayta Diosninchikta. Paymi rikukun kaypi ñañallaykuna, turallaykuna, amén. Paymi kawsan, chaymi ñuqanchik hamunchik kayman. Payta yupaychananchikpaq, paymanta chaskikunanchikpaq, qillqanta chaskikunanchikpaq, kusisqallaña ripukunanchikpaq. Amén. Wasin kay wasinmanta. Amén. Aleluya. Haykam kusisqa. Llapanchikmi kusisqa, ñañallaykuna, turallaykuna, gloria kachun taytanchikman. Chaynam ñuqanchik napaykunchik. Aleluya. Kay redes sociales, chay ukumantam ñuqanchikta hawakamuchkan Diosninchikpa qillqan uyarikunanpaq, kay paykunapaq kaypi ñuqanchikwan kuska Tayta Diosta alabachkan ñañaykuna. Amén. Chaymi zona 96 Pampas, amén, Chuycampa, Churcampa, amén. A Samuel de la Cruz Carvajal, saludanchik, Pastor Samuel de la Cruz, amén. Tayta Dios aminchachun chay zona 96, Tayta Dios llaqtan chaypi kachkan Pampas, Churcampa, maya chay llaqta, amén. Haykan riqsinkichik chay llaqtata. Ale, maylawpitaq chay? Huancavelicapi. Amén, aleluya. Chayasun chay llaqtakuna ima sumaqraq kanman, chayaykuchwan chay llaqtakunaman, amén. Tayta Diosta alabaykuchun chay callekunaman imaynaraq kanman chay ñañaykuna. Ñuqa extrañachkani chay lluqsiyta, amén. Ñuqaman gustawan aire librekuna, llaqtan llaqtan puriykuna, kay qillqa rimaykunan gustawan, saqra wischuykunan gustawan, ñañallay. Tayta Dios glorificarkunanta munachkani. Aleluya, Tayta Dios aminchachun. Aleluya. Pero mañakuchkanchikmi lluqsisunmi, amén, lluqsisunmi, amén. Maribel Serrano, Tayta Dios, amén, saminchasunki, gracias, saluduykimanta. Giovanna Cuaquira, Arequipa manta, hinaspapas mañakuchkan ayllunpaq, arí, mañakusaqkum. Celia Yachi, amén. Haykam saludanki ñañanchik Celia, amén, Tayta Dios saminchasunki. Raúl Belido, Edgar Andía, Simón Quispe, Samuel Manuel Rojas, amén. Adolfo Cancín, paypas mañakun oracionta. Simón Quispe, Andahuayla llaqtamanta, Tayta Dios saminchachun Andahuayla llaqtata, amén. Tayta Dios saminchachun ñañallaykuna, amén. Yulisa Rondinel, aleluya. Paypas Cusco lawmanta, amén. Aleluya, Anco, maya chichay llaqta, Anco, aleluya. Pero chayachkanchik llaqtakunaman mana riqsisqa llaqtakunaman. Pero Tayta Dios riqsinmi chay llaqtakunata. Chaypim kachkan, aleluya, ñuqanchikpa ñañanchikkuna, turinchikkuna. Ñuqanchikkina paykunapas yupaychachkanku Tayta Diosta. Amén. Aykim kusikunkichik. Gloria a Jesús, aleluya. Amén, kusikunchikmi. Aleluya, kusikunchiktaqmi. Ale kaypi rikuchkanchik turinchik. ¿Ah? Josué. Haykan Josué Cuadros, haykan napaykunki Josué Cuadros. Amén. Maytaq Delfina. Manchu Delfina hamura. Gloria a Jesús, pero kusikun qanwan kusikuyki. Amén. Kusikunchikmi, Tayta Dios kuyasunki. Amén. Saqra lluqsichiwanchik, kaynawanchik, pero Tayta Diosninchikqa huñuwanchik, huñuwanchik. Amén. Aleluya. Kay mensaje sutichanqa Cristunchikmi kayllaña, ñuqanchikqa rikchan rikchanllaña kawsasunchik. Chaymantam kay mensaje. Kichaykusunchik Diosninchikpa qillqanta, kay Mateo libro, aleluya. Mateo 20, 24, 24. Aleluya. Amén. Perdón, 25. 25. 25. Amén. Kunanmi ñuqanchik hawasunchik Diosninchikpa qillqanta, Tayta Diostan yupaychasunchik ñuqanchik qillqanwan uyarikuspanchik, kusikuspanchik. Paymi rimapayawasun kunan. Haykam iñinkichik? Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Ninmi kaynata Diosninchikpa qillqan. Diospa munaychakuyninqa rikchakun 10 sipaskunamanmi. Uyariychik kayta. Paykuna michirunkuta aparikuspa novio taripaq llusirqaku. Haykam rirqaku? Chunka sipaskuna. Pichqam karqaku allin yachayniyuq sipaskuna. Pichqañataqmi mana yachayniyuq sipaskuna karqa. Aleluya. Mana yachayniyuq kaqkunam michirunkuta aparqaku aceiteman, ichaqa mana aparqakuchu aceitita. Allin yachayniyuq kaqkunañataqmi michirunkunawan kuskata aceitewan huntaykuspa aparqaku. Novio manaña chayaramuptinmi puñuy aysaykuptin lliwchanku puñurqaku. Novio mana hamuptinraq puñurusqaku. Yaqa chawpi tutatam huk hayakuy uyarikamurqa. Imam uyarikamurqa? Hayakuy. Noviom hamuchkanña, chaskinaykichikpaq lluqsimuychik nispa. Hinaptinmi chay sipaskunaqa hatarispanku michirunkunata alistarqaku. Chay mana yachayniyuq sipaskunataqmi yachayniyuq sipaskuna nirqaku yachayniyuq sipaskunata aceiteykichikta rakiykuwayku nin, michiruykum wañuchkanña nispanku. Chaymi yachayniyuq sipaskunañataq nirqaku, qamkunaman quykuptiykuqa yanqañataq llapanchikpa pisirunman. Chaynaqa rantikuqkunamanyá riychik rantimunaykichikpaq nispanku. Rantiq rinankunaman rinankukama, rantiq rinankukamam novio chayaramurqa. Hinaptinmi yachayniyuq sipaskuna noviowan casamiento conviduman yaykurqaku. Yaykuruptinkum punku wichqakururqa. Chaymanta mana yachayniyuq sipaskunapas chayaramuspanku kaynata hayakurqaku: Señorlláy, Señorlláy, kichaykamuwayku, kichaykamullawayku nispanku. Payñataqmi nimurqa: Qamkunataqa manam riqsiykichikchu, pitaq kankichik nispa. Chaynaqa rikchan rikchayllañayá qamkunapas kaychik. Manam yachanchikchu ima punchawmi utaq imay uratam runapa churin hamunanmantaqa manam yachanchikchu. Taytallay Diosllay, aleluya, gracias sumaq qillqaykimanta, Taytay. Qam kutimunkiñam, papallay. Manam yachanikuchu imay hamunaykita, pero qamqa kutimunkim, papallay. Aleluya, suyachkaykikum. Aleluya, wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Qaway kay llaqtaykita, papallay. Kuyaykikum, papay. Graciastan quykiku qillqaykimanta, kay sumaq qillqaykimanta. Gracias kachun qamman, taytallay. Gracias kachun qamman. Aleluya, aleluya. Gracias, Diosllay, gracias. Gracias, papallay. Amén. Aleluya, tiyachaykuychik. Tiyachaykuychik, ñañaykuna, turaykuna. Kay Diosninchikpa qillqan sumaq qillqa. Haykam amén ninkichik. Aleluya, kaypim Tayta Diosninchik rimapayawanchik. Aleluya, comparacionta ruwaspa chunka doncellakunamanta o chunka sipaskunamanta. Aleluya, doncellakuna sipaskunam, aleluya, noviota suyarqaku. Noviota. Pim ñuqanchikpa novionchik? Jesucristo novionchik. Ñuqanchikmi kanchik chay sipaskuna, chay llaqta, Tayta Dios suyaq llaqta. Pero kaypim kachkan pichqa yachayniyuq, pichqa mana yachayniyuq, o pichqa consagracionpi puriq, pichqa mana consagracionpi, imaynapas purichkanku mana orakuspa, purichkanku mana mañakuspa, mana kanchu, aleluya, kuyakuynin Tayta Diospaq mana suyanchu, mana pensamientonpi yuyayninpi kanchu novio. Amén. Pero yachayniyuqpa pichqanpi kachkan pensamientonpi hamurunqaña. Hamurunqaña novioy, ripukunaykupaq, pasakunaykupaq. Aleluya. Chayna suyachkarqaku chunkan. Aleluya. Haykataq suyachkankichik qamkuna? Ñuqanchik suyachkanchik Jesucristunchikta ñañaykuna. Llapanchikmi suyachkanchik. Pero imataq pasakurqa kaypi? Aleluya. Paykunas, amén. Tayta novio demoramuptin puñuy aysarusqa. Ñuqanchikpas suyachkanchik novionchikta. Cristonchikta suyachkanchik. Aleluya. Amayá puñurusunchu. Amayá puñusunchu. Puñuna hora kanmi, hatarina hora kanmi, ñañaykuna. Ñuqa kusikuni imayna kay damakuna tuta tutamanta iglesia mañakuchkan Tayta Diosta. Imapaqmi imata mañakuchkanchik? Chuya kawsanapaq. Mecheronchik ratasqa kananpaq. Imaynataq chay mechero ratasqa Santo Espíritu vidanchikpi kaptin. Ñuqanchik kay sunqunchik payllapaqña kuyaptinchik. Payta ñuqanchik imamantapas masta kuyaptinchik. Chaymi mecheronchik ratasqa. Amén. Imaynam mechero ratakun? Oracionwan, ayunowan ratakun. Imaynam ratan mecheronchik? Qellqawan, Diosninchikpa qellqanwan. Imaynam ratan mecheronchik? Kayna wasinman hamuptinchik, payta alabaptinchik, payta adoraptinchik, yupaychaptinchik. Gloria kachun Taytanchikman. Chaymi ñuqanchik mecheronchikta ratachinanchik. Mana ñuqanchik kachuwanchu, mana umayuq, aleluya, qella, aleluya, sipaskuna hina. Wakinkunam chunkanku kachkarqaku. Pero wakinkuna capaz puñuykurqaku, mana orakuspa, mana yuyaspa, pero llumpayta puñururqaku. Pero chayllamanta ya qayakamurqaku. Yaw, hatarimuychik, chaskiychik, chaskiychik, novio chayaramun. Lluqsimuychik, nispa. Paykuna mana puñuykunapaq imatam ruwarqa? Mecheronta pukurqaku, wañuchirqaku mecheronta. Riqsinkichikchu mecherota? Kay aysana mechero. Imapaq? Hawanapaq. Ama tutayaypi purinapaq. Akchiypi purinapaq. Chay mechero palabra de Dios. Chay mechero ñañaykuna hawachiwanchik espiritualmente Tayta Diospa presencianta. Mana Tayta Diospa presencian kaptinqa wañusqam kachkanchik. Aleluya. Chaypi hatarimuychik. Novion chayaramunña. Yaw, mecheroyta prendesaq, mecheroyta prendesaq. Ratanchu. Hukninpa ratarun chunkanpa. Lluqsichkaptinña, quykuway aceiteykita mecheroy ratananpaq. Ama hina kaspayki quykuway. Quykuwayku pichqan quykuwayku kanchu, kanchu. Kanchu, kanchu aceite. Mecheropaq. Imam chay aceite? Oración. Imam chay aceite? Vigilia. Anan kanchu. Haykataq mana gustasunkichikchu vigilia? Amén. Yanqataq mecheroyki wañusqa kanman. Qamqa ninaykim mañakusaq. Ñuqa mañakusaq. Qamqa ninaykim ñuqaqa, aleluya, mecheroyqa ratasqam kanan. Imapim riqsikunpa mecheroyki ratasqa kasqanta? Kusikuymi chayamun. Tayta Diospa presencianmi chayamun. Llakipas ripunmi, ñañaykuna, turaykuna. Gloria a Dios, Tayta Diosninchik kawsanmi. Cristonchik kawsanmi, ñañaykuna, turaykuna. Kusikuy chayamun vidanchikman. Paykunaqa ratarirpachin apurawlla kurillaña. Mana, mana. Ñuqaman faltaruwanman aceite, corri rantikamuychik. Corri, corri, chayna pasanankukama noviowan tuparun. Casamientoman yaykuykunku. Yaykuykuptin punku wichqarukun. Si ñuqanchik ripukusunchik, Cristo trompeta tukaykamunqa, punku wichqasqam kanqa. Chaymi ñuqanchik kay kaypi kawsachkaspallaraq, kay templonchikpi kachkaspa ñuqanchik maskananchik Cristonchikta, presencianta maskananchik, Santo Espirituta maskananchik, ñañaykuna. Gloria kachun Diosninchikman. Aleluya. Ama ya paykuna piensarqa, aleluya. Kunan ñuqanchik rantiramusun, hinaspanchik kutisun, yaykusun. Chayna a veces Satanás niwanchik, ama imapaq chuyayanki, imapaqtaq qam llumpayta esforzakunki, Tayta Diosqa kuyawanchikmi, pay wañurunñam, facillam yaykusun, facillam kanqa, nin Satanás. Imanasqam nin Satanás chaynata? Qam, qam chiri purinaykipaq, qam mana allinkuna ruwanaykipaq. Sichu ñuqanchik maskasun chuya kawsayta, Chaypiqa manam kanñachu mana allin kawsay. Chaypiqa ñuqanchik Tayta Diospa voluntadninpi churakunchik, paypa munasqanpi churakunchik, esfuerzakunchik pay vidanchikpi kananpaq. Aleluya, allin kawsananchikpaq. Payman kachun gloria, aleluya, amén. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Aleluya. Gloria kachun Diosninchikman. Pero ima imas ima llakim karqa kay pichqa pichqa sipaskunawan. Paykuna rantimunankama ña punku kicharukunña. Chaymi wichqarukunña. Chaymi ñuqanchik preparasqa kananchik. Listullaña kananchik. Cristonchik hayaykamunqa hayaykakamunqa o trompeta tocamunqa tu ripukusun. Pikuna mana uyarinqachu? Mana aceiteyuq kaqkuna. Mana aceiteyuq. Wakinkunam sunqunpi manaraq kanchu allin kawsay. Paykunaqa piñakuchkanraq. Paykunaqa qawachkanraq kay mundota. Achkallaña kay tiempopi nichkanku, amén, qawachkanku politicata. Amén. Arí mañakunanchikmi Tayta Dios kaqta churananpaq. Amén. Pero ñuqanchikqa manam nichwanchu kay, kay kachun, wak kachun. Mana ñuqanchik yachanchikchu. Tayta Diosmi yachan chayta. Ñuqanchikqa aswanmi Tayta Diosta yupaychananchik. Aswanmi Tayta Dios makinman churakunanchik, qillqanta qawananchik, orakunanchik, allinta ruwananchik imatapas Tayta Diospa glorianpaq. Amén. Allintachu portakurankichik? Allintachu ruwarankichik? Imaynam kachkankichik? Unquchkanki? Tayta Diosmi sanoyachisunki. Llakichkanki? Tayta Diosmi aleluya kusichisunki. Alaba Tayta Diosta yupaychay, yupaychay. Tayta Diosta yupaychaptiykiqa Tayta Dios kusichisunki. Saqra mana allin nisunki, unquchkanki, wañurunki, wañurunki. Tayta Dios munaptinchiki wañukusun. Pero manam saqra munaptinqa Tayta Dios makinpim ñuqanchikqa kawsakunchik. Chaymi kusisqa kananchik. Pitapas manchakunanchikchu, paypa makinpi sapa punchaw churakunanchik. Sapa punchaw mañakuspa makiykipin churakuni. Wischuy saqrata Taytallay, makiykipin churakuni. Taytay ama saqiwaychu. Papallay, Jesucristopa sutinpi wischuy saqrata, wischuy mana allinta yupaychanayki chaypi. Aleluya, confiakunayki Tayta Diospi. Amén. Kay ale descuidopi karqaku kay pichqa. Descuidopi karqaku. Pero huknin pichqañataq yachayniyuq, aleluya, sipaskuna, paykunaqa preparasqa karqa. Preparasqa. Aleluya. Imayna preparasqa karqa? Aceitinwan. Michirun ratasqa karqa. Gloria a Dios. Aleluya. Chaymi ham imaynam yachankiña imayna michiru ratachiyta, oh? Yupaychanayki Tayta Diosta. Iñikunayki Tayta Diosta. Amam piñakunaykichu. Amam rabianaykichu. Amam hamqa ninkichu. Aleluya, mana Tayta Dios kuyawanchu nispa. Tayta Diosqa kuyasunki. Tayta Dios nin makinpim kachkanki. Aleluya, paypam chaymi chayaramunki wasinman. Chaymi hawakamuchkanki, uyarikuchkanki chaypi. Tayta Diosmi, aleluya, kayna millay hucha huchasapa kasqanchikpipas manam payqa, aleluya, ninchu, huchasapam karqanki ninchu. Kunanqa limpioñam kanki nin. Cristopa yawarninwanmi limpioña kanki. Kusikunayki, iñikunayki, ama saqrapa nisqanta kasuychu. Limpiom kanki, listollañam kachkanki. Aleluya. Pero ama descuidoman yaykuychu. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Yupaychay. Gloria kachun Taytanchikman. Kichaykusunchik. Hechos librota. Amén. Chaypim Hechos libro ñañallay. Gloria a Jesús. Capítulo 1. Gloria a Jesús. Imaynam, Gloria a Jesús. Señorninchik ripukurqa hanaq pachaman. Aleluya. Wakinkuna mana iñinchu Cristonchik kutimunanmanta. Pero ñuqanchikqa iñisunmi Bibliapi nisqanman hina. Hechos libro, huk capítulo, qallariychallanpi, verso 10, 11. Chay ham yachanaykipaq. Imataq pasakurqa Señorninchik Jesucristo ripukunan kachkaptin. Discipulunkunam chaypi kachkarqa. Chaymi nin, cieloman uqarikusqanta qawachkaptinkum, pim qawachkarqa discipulunkuna. Cieloman kawsaspalla, kawsachkaspalla, cieloman uqarikurqa. Paykunapa ichpanpi yuraq pachayuq iskay runakunam rikuriykurqa. Angelkuna, discipulukuna rikuykurqa iskay angelta. Paykuna rimapayaykurqa, hinaspam paykunata nirqaku. Galileamanta kaq runakuna, paykunam karqa Galileamanta. Nazaret waklawninpi kachkan Galilea, huk llaqta. Chaymi nirqa paykunata. Imanasqataq cielollataña qamkuna qawachkankichik llumpayllataña Jesucristo chinkanankama puyukumanña yaykuykuchkaptin pay nirqa. Imanasqa qawachkankichik? Jesusmi chawpiykichikmanta hanaq pachaman uqarikuchkan chawpiykichikmanta. Chaynam ñuqanchikpas kay mundopa chawpinmanta ripukusunchik hanaq pachaman. Pasakusunchik, Cristonchikmi apakuwasun. Imayna wak qawasqaykichik hinallam kutimunqa nispam nirqa kay angelkuna. Chaymi qillqasqa kachkan kay Bibliapi. Amén, qillqasqa kachkan. Mana yachanchikchu imay kutimunanta. Aleluya, pero ñam profeciakuna nichkanña. Imakuna pasanankamam karqa profecía. Kay mundo huchanmanta wanakuspa ama infiernuman chayananpaqmi Tayta Dios huykun tiempota, tiempota, tiempota masta icharaq wanurukunman, icharaq wanarukunmanku. Pero paykunam wakin wanakuchkan, wakinkuna mana. Pero kaymi niwanchik ñuqanchikta chiqapunim Cristo kawsaspalla ripurqa hinaspan kutimunqa. Imaynam chaynalla pasarqa hanaq pachaman, chayna hanaq pachamanta kutimunqa. Aleluya. Payman kachun gloria. Chaymi nin Mateo 24, 44, chaynaqa qamkunapas listulla kaychik. Listullam kananchik. Imaynam listulla kay? Iñiyniyuq, iñikunim, Cristuymi hamunqa, iñikunim, chaymi mañakunay tutallamanta, tarde rikuq, temployman rina, Bibliata leenay, arí llamkanay kachkan, pero leenaymi, ama urmanaypaq, taytay waqaychaway, waqaychaway, chaymi listulla kay, qam chayna purinki, risunmi, chayasunmi, chayasunmi, ñañallay, turallay. Gloria kachun taytanchikman, kutimunqam Cristonchik, chaymi listullaña kananchik ninmi, aleluya. Gloria a Jesús Diosninchikpa qillqan. Listullaña kaychik, aleluya. Runapa churinqa mana yachasqaykichik, uratam kutimunqa. Mana yachanchikchu urata imay ura kasqanta. Imanasqataq mana Tayta Dios churarqachu. Ñañallaykuna, huk, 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 imam chay fecha, una fecha. Hamunqam Señorninchik Jesucristo, 14 de septiembre 2021. Chayna kanman chay fecha, septiembre. Kachkan kunan mayo, junio, julio, agosto. Uy, tawa killaraq kachkan gozakunaypaq, huchapakunaypaq. Chay primer punchawpi ñuqaqa chuyayasaq vidayta. Yachaniñam imayna hamunanta chuyayasaq. Manam chayta munanchu Tayta Dios. Tayta Dios munan chuya kawsananchikta, iñiyniyuq kananchikta, pacienciawan suyananchikta, pacienciawan suyakusun. Iñinanchikmi principalmente, iñinanchik, iñinanchik. Gloria kachun Taytanchikman, ñañallay, turallay. Gloria a Dios. Amén. Mana yachanchu pipas. Kanchu fecha. Paqarin kanman o kunan tuta. Kanman agostopi utaq wataman. Pero imaynam ñuqanchik kawsananchik? Listullaña. Imaynam listullaña kay? Consagrado. Consagrado. Consagradokunaqa imaynam purin? Aleluya. Imaynam purin? Mana huchapi piensaspa. Tayta Diosllapiña piensaspa. Qillqanpi qawaspa, allinllata ruwaspa. Tayta Diospa glorianpaq. Wakinkunam nin, ñuqam kuyani Tayta Diosta, pero mana munankuchu hucha saqiyta. Mana munankuchu, aleluya, ñakariyta Cristorayku. Manam sasam kay, mana munanichu llumpay sasam kasqa, mejor yari risaq huk religionman, chay religionpiqa manam imatapas qawawanchu ruwasqayta, kaypiqa qawawachkan, ima mana hamurankichu, imanas mana Santa Cena tomarankichu, qamqa willawanmi kayna purichkanki, aychayki purichkanki, ñuqata qawawachkanku, mana munanichu pipas qawawananta, nispa pasakunku, huchapi, huchapi kawsayta munaspanku. Chayqa manan consagracionchu. Kay consagracionqa hamunchik wasinman, imapas qawawanchik, amén, ima capitán, capitanakuna, ñuqanchik graciasta qunchik. Taytay, gracias, cuidawachkan, taytay, gracias, allí arí, ñuqa yachakuni mana allin kawsasqayta, aleluya, pampachaway, pampachaway. Paykuna mana yachanchu ni pampachaway rimaytapas, mana yachanchu. Huchasapa kasqantapas, paykuna quizás yachachkanku huchasapa kasqanta, pero paykuna piensan, normalmi kay, normalmi iskay warmiyuq kay, normalmi taytacha mamacha kuyay, normalmi layqaman riy, manam normalchu ni allinchu, manam allinchu chay. Chayqa manam munanchu Tayta Dios chayna kananta. Chay ukumanta Tayta Dios lluqsichiwanchik, listollaña kananchikpaq, wiñay kawsayniyuq kananchikpaq. Yachanmi Tayta Dios, aleluya, qampa kachkan llakiyki, qampa kachkan problema wawaykikunawan, imapas quizás unquchkanki, pero chaypim qam confianayki Tayta Diospi. Chaypim qam Tayta Diosta hayakunayki. Pay yanapasunaykipaq, paymi ñuqanchikwan ñañallay, paymi ñuqanchikwan, manam sapallanchikchu kanchik. Wakin, a veces piensanchik, sapallaymi kachkani, pipas yanapaqniy kanchu, kanchu pipas, pero Tayta Diosmi kachkan ñuqanchikwan, ñuqam qamkunawan kachkani. Imatataq qawachkanki? Mamaytach, mamay, mamay, papay, wawallay, mana. Ima ninmi Tayta Dios? Mana munanchu runapi ñuqanchik confiakunanchikta. Payqa munan paypi, kikinpi, payta mañakunanchikta, payta hayakunanchikta. Imaynam chay taki, aw? Ñuqata hayakamuway, nin. Aleluya, ñuqata maypi hayakusun, sasachakuypi, llakiypi, imatapas, hamunqam tentación, hamunqataqmi, aleluya, llaki tiempo, imakuna hamunqa, hamuruwanchik, pero hinalla hamunqa, pero chayna hamuruwaptinchikpas, ñuqanchik kachkanchik victoriapi, hinalla yupaychachkanchik, hinalla wasinman hamuchkanchik, hinalla, hinalla, saqrata saruchkanchik. Aleluya, haykam kusikunkichik. Amén, chaymi, haykam alabankichik. Kay Primera de Pedro, Nuevo, amén, kay Nuevo Testamentopi, verso 4, amén, capítulo 4, perdón, verso 7, Primera de Pedro, capítulo 4, verso 7, kichay, Bibliaykita, kichakuy, uyarikuy, allinta. Ninmi kaypi, tukuy imapa puchukayninpi ichpallañam kachkan. Kay puchukanan ichpallaña, kayllaña. Chaynaqa rikchan, rikchay, rikchallañayá kaychik. Amataq Diosta mañakuytapas qunqaychikchu. Rikchay, rikchayllaña. Amam qunqananchikchu Tayta Dios mañakuyta. Sapa punchawmi Tayta Diospa makinpi kananchik. Mana mañakunallapaqchu, sino Tayta Dios yupaychanapaq. Tayta Dioswan rimananchikpaq. Tayta Diosmi kay qillqanwan rimawanchik, yachachiwanchik. Ñuqanchikñataqmi rimananchik siminchikwan. Ninanchik, Taytallay, gracias simiykimanta, rimasqaykimanta. Arí, Taytay, rikchay, rikchayllañam ñuqa, rikchay, rikchanllañam ñuqa kawsasaq, Taytay. Ñuqa, Taytay, qamllapiñam hapipakusaq. Fuerzata quway, Taytay. Gracias qillqaykimanta. Qam rimapayaykuwanki, Taytay, gracias. Imataq ñuqanchik kanchik, pay ñuqanchikta kuyawananchikpaq, sapa punchaw rimapayawanchik, ñawpaqman apawanchik, pay waqaychawanchik, aleluya, angeltapas churaykun ladunchikman, chayna ñuqanchik salvo kananchikpaq, ama urmananchikpaq, ama saqrawan engañachikunanchikpaq, pantachiwananchikpaqmi kachkan saqra mana allin. Kay mundukunapas usan amigaykita, amigoykita, yaw kayta chuchuchu rimaykusunki chirianaykipaq. Imata munan Satanás chirianaykita? Hamunqa tentacionkuna chirianaykipaq. Pero chaytaqa amam almitinaykichu. Chaytaqa qam wischunayki, hinaspam Tayta Diospa makinpi churakunayki. Uqarikunayki kikillayki, esforzakunayki, Chuya Espíritu vidaykiman chayamunanpaq. Necesario ñañallaykuna, quechua rimaqkuna, Santo Espíritu vidanchikpi kanan. Aleluya, kay sasachakuy tiempokunam, kay sasachakuy tiempokunapaqmi necesitanchik discernimiento de espíritus. Amén. Imaynataq chay Espíritu Santo vidanchikman chayamunqa hinaspa qawachiwasun. Manam kayqa allinchu, kayqa allichkanmi, kayqa saqrawan, kay espiritun kachkan kaypi, mañakuy paypaq, ama kayman riychu, kayman riy, wakman riy, chay niwasunmi Santo Espíritu ñuqanchikman huntaykuwaptin. Chayka munawaqchik. Hayka munawaqchik ñañallay. Imatam ruwanayki? Mañakunayki. Aleluya, mañakunanchik. Ama qunqaspa. Haykataq kunan tuta tukuy punchaw mana mañakurankichikchu. Hatarisqaykimantapacha ni mañakunkichu. Kayman chayaykamunki nitaq mañakunkichu huk urallapas. Mañakunaykim. Chaymi batallanchik. Kay aychanchikmin mana mana amaki mañakuychu. Ña qayna punchaw mañarukunkiña. Utaq paqarin kanqa ayuno chaypiña mañakunki. Mana. Sapa punchawmi Tayta Diosta mañakunanchik. Sapa punchawmi Tayta Diosta yupaychananchik. Imaynam ñuqanchik kay wiksanchik munan alimentuta, almanchikpas munan sapa punchaw alimentuta, espiritual kananchikpaq, ama aychanchikpi purinanchikpaq, ama llutankuna piensananchikpaq. Wakinkuna llutankunata piensan. Imanasqa mana ya churankuchu qillqata sunqunpi, mana ya analizankuchu, mana ya amén ninkuchu papay qillqaykim kay. Apocalipsis 3:11. Chaypipas nimunmi Cristonchik kikin, chayllam hamusaq. Imatam rimachkan? Kutimunanmanta. Kutimunqapunim Cristonchik. Chayta yachay. Kutimunqapunichu manachu? Kutimunqapuni. Chaymi nin, chayllam hamusaq. Chayllam hamusaq. Kapukuqniykitayá takyachiy. Imatataq qusurqanki Tayta Dios? Imataq qampi kachkan? Corunaykita mana pipas qichusunaykipaq. Kapusuqniykunata waqaychay. Quizás Tayta Dios quykusinki qam kankiña salvo, miembro de la iglesia, utaq doctrinapi kachkanki. Ama chinkaychu, ama chinkachiychu. Qamtam Tayta Dios akllasunki. Qamqa, aleluya, takyanaykim. Hinaspa cuidanayki Tayta Dios qususqaykita. Quykusurqankichu Santo Espirituta, ama contristanaykichu. Qamqa ninayki gracias. Taytay hinallam lenguaskunapi rimayta munani. Taytallay, amina kaspayki, papallay, chuya kawsaypi kawsachiway. Taytay, imaynaña sasachakuptinpas ñuqata guardaway, ama urmanaypaq, ama lisurakuna rimanaypaq, ama piñakunaypaq, ama rabiakunaypaq, runakuna mana allinkunata contraypi ruwanqa, Taytay, qampa makiykiman churanaypaq, ñuqa Taytay, hawkalla kawsanaypaq, qampa agraduykipaq, Taytay, chaykunata mañakunanchik. Chaymi batalla, ñañaykuna. Amén. Chaymi coronayuq kasunchik. Sichu ñuqanchik masyarusun aychanchikta, kicha puñuchkankichik. Yupaychay Tayta Diosta. Puñuqkunaqa aychanpim kachkanku. Yupaychay Tayta Diosta, yupaychay. Gloria, hinaspapas kasukunanchik. Biblia imaninmi? Ama kaychikchu wakinkuna hina. Wasillanpi, facilla. Wakinkuna nin kaynata. ¿Sabes imaninku? Ah, templo juntaron. Templo juntaron. Imapantaq ñuqa risaq? Mejor ya Facebookpi uyarikusaq. YouTubepi chaykunapi. Amén. Chay ukumanta hawakusaq. Manam chaynachu. Kaypim ham hamunki. Tayta Dios esfuerzota ruwaptiyki, pay saminchasunki. Yamia facilla, karullamanta hawaykunki. Amén. Mana allinta chaskinkichu. Kaypim ham chaskikunki. Hatun hatun saminchayta. Hinaspapas hampa kan responsabilidadniyki. Imata ruwanayki, miembro kaspayki pichanayki, ofrendanayki kay obra siguinanpaq. Ah, ñuqa kayllapi ama manam pipas pichachiwanqachu ni ofrendaytapas qusaqchu. Kay facilla, Tayta Dios riqsisunki. Manam chaynachu. Tayta Diospa munayninqa, voluntadninqa, llapachallanchik, miembrokuna, wasinman chayamunanchik, wasinman chayamunanchik. Gloria a Dios. Amén. Entonces, Tayta Dios kusikunmi, chaykunam listollaña kay. Quizás, amén, wakinkuna ninqa, gloria a Dios, kayllapi kasaq, kayllapi, gloria a Dios. Pero qam ninkiya, pero Dios ninchikqa nin, kunachallan ñuqa uqarisaq, uqarisaq iglesiayta, pero kay warmichaq quedarunqa mana kasukusqanrayku. Kay musuchaq quedarunqa. Amén, ama quedaychu, consagrakuy. Chaymi listolla kay. Haykam listolla kankichik. Wanakuy huchaykimanta, chay wasiykipi quedaruqkuna, mana esforzakuqkuna, chayamuychik wasinman. Gloria a Jesús. Kay juntarunqa, Sepullyunipipas kachkan huk lugar, Kuchuchapipas adoranaykipaq. Ima allinmi ñañaykuna. Ñuqaman gustawan más kay qamkuna kay wasinpi. Allin ñuqapas munaspaqa niyman kaynata. Hermano Eber, ñuqa wasillaymantam predicakusaq. Pitaq gastachkanqa, amén, pasajikunata, tiempokunata, mejor facilla wasiymanta. Así que pantallatam churaykunki, chaypi ñuqa predicasaq. Iguallachu kanman? Pantallapi, ma iguallachu. Chaynam ñuqapas munani qamkuna rikuykuyta, uyaykichikta, llapa challaykita, chay aman hamuqkunata especialmente. Haykam amén ninkichik. Alabay Tayta Dios. Gloria kachun Taytanchikman. Tayta Dios rimapayawanchikmi. Listulla kananchikta. Ama iskayrayanapaqya. Valientekunami kiripunqaqa. Cobardekunaqa manan. Wakinkunan kaypi kaynan. Hamurunku, telefonopi kachkanku. Ni siquiera adoran, manan adorankuchu. Kay chayamunku. Tukuy semana man hamunkuchu temploman. Tukuy semana. Chayaramunku telefonochawan. Uman maypiya. Pero mana kanchu Tayta Dios yupaychay. Mana kanchu consagración. Manaña chinkasqaña, aychampiña. Kaypiqa telefonotapas imananam apagana. Kanmanchu teléfono. Hermanokunapa ladonpi chi, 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 chi. Ima millaymi chay, ima mana chayqa saqrawanña kaymi chay. Gloria kachun Taytanchikman. Chaymi nitaq chir tiempo pasakunku. Predicachkan Tayta Dios, rimachkan, gloria a Dios. Imatan ruwanku? Ay. Tiyayku. Tir, uktawan. Hermanokuna ima kayqa parquepichu, ima kay tiyarikun, pasan hawaman. Tiyarikun, pasan hawaman. Kayqa Tayta Diospa wasinmi. Manachu yacharanki Tayta Dios wasin kasqanta? Kayman hapuna Tayta Dios mañakuymi. Maytaq diaconokuna, qhipa tiempokuna mañakuq kaypi huk hora, ahora chiri, chiri. Hami imaya pasan? Imaya, miembrokuna. Manaña kanchu chay. Temprano hamuspa Taytay glorificakuy, vidaywan, aylluykunawan, Taytay iglesiaykiwan, Taytay uqariway, uqariway, ñawinpa chaki chaki. Manaña kanchu wiji nada. Imataq kaykunaqa? Mana ñañallay turiyay chayna kananchikchu. Listullaña kaqkunaqa mañakuchkan. Mana chirianchu. Hinalla. Aleluya. Esfuerzowan, esfuerzowan. Oranta respetaspa. Amén. Mana kunaña qhipa tiempokuna mana, mana. Hinalla wañunanchik patakama. Mana kaypiqa gloria a Jesús. Amén. Chawpi ñanpi quedaruchwanchu. Chawpi ñanpi quedaqkunaqa manaña mañakunchu. Ñam kachkanki chawpi ñawpiña. Mana, mana. Ñawpaqpim kachkanki. Ama llakiychu, ama llakiychu. Alabay Tayta Dios, alabay, alabay. Pam yachankiya. Chawpi ñanpi kasqaykita utaq ñawpaqpi kasqaykita yachankim ham. Haykam yachankichik, yachanchikmi. Imayna kasqanchikta yachanchikmi. Chaymi ñuqanchik listollaña kananchik. Yachanki imayna listollaña kayta, oh? Consagrado. Payllapaqña, payllapaqña. Manaña mundopaqchu. Manaña aychayki munasqanpichu. Payllapaqña. Paypa munasqanta. Warmiykita kuyaspa, wawaykikunata kuyaspa, pero paykunamanta masta pitan kuyanayki, Tayta Diostan kuyanayki. Alabay Tayta Dios. Tukurusunña, tukurusunña. Chaymi, aleluya, Juanpa huktawan nirqa, Primera de Juan 2. Churillaykuna nispa nirqa, ruegakusparaq. Primera de Juan 2, 28. Churillaykuna, kunanqa Cristopi ya takyaychik. Takyay Cristopi, evangeliopi takyay. Churillaykuna, porque Juan karqa, amén, líder, apóstol, achka payta uyariq, pero a veces uyarichkaspapas llutanman, huk punchaw allin paqarintin manaña, aychampiña, chaymi nirqa, churillaykuna, kunanqa manaña miki qamkuna kankichikchu mundupaqñachu, qamkunaqa kankichik Tayta Diospaqmi. Chaymi kunanqa Cristopi ya takyaychik, chaynapi pay kutimuptin, aleluya, ama pinqaypi kanaykichikpaq, pinqaymanta ayqinaykichikpaq. Mana allin kawsaqkunam pinqayman yaykunqa, pinqayman yaykunqa. Pero Tayta Dios mana munanchu pinqaypi kananchikta, ayqikusunchik, ayqikusunchik, millay huchakunamanta ñañaykuna, turaykuna. Apocalipsis libro, capítulo 1, 7, chaypaq niwan, nirqa kaynata, qawaychik. Puyupim Cristo hamuchkan. Amén. Pitam chay rikurqa? Rikurqam kay Juan apóstol. Rikuykurqa. Aleluya, kayta qillqananpaq, willakunanpaq, ama qunqananchikpaq. Cristom kutimunqa. Cristom kutimunqa. Llapallan runakunam rikunqa, nispa nirqa. Mateo 7:15. Chaymi kunan tiempokuna kachkan llulla profetakuna. Cristonchik nirqa, llulla profetakunamantayá waqaychakuychik. Paykunaqa ovejaman pachasqa, hinam paykuna pachakunku. Ichaqa suwa atuqmi paykuna kanku. Falsos pastores, falso profeta. Amén. Kunan tiempo son achka achka kachkan llaqtakunapi, haykaraq kachkan Andahuaylas, Cusco, Puno, chaykunapi kachkan achkallaña. Amén. Lobokuna, pero paykuna oveja hina, oveja hina, suwa atuqkuna nispa nin. Suwa atuqkunam kanku. Pero Tayta Diospaq consagrasqa warmi, consagrasqa qhariqa manam atinmanchu paykuna engañayta. Pikunatam engañan? Chirikunata. Ay, uyarirusaq, kayman rirusaq, kaykunam fuego chayamun, fuego, fuegota maskachkanki, vidaykiri imata. Achkallañam fuego nispanku wasinkupi saltakachachkanku. Aleluya, gloria, fuego, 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 fuego. Manam chay fuego extrañom chay. Amén. Chiqa fuegoqa chuya runakunapim, chuya warmikunapim, qillqa kasukuqkunapim. Gloria kachun Taytanchikman. Ama maskaychu, ari ñuqanchikpa hamunan fuego. Amén. Ayunuman yaykusunchik fuego kutimunanpaq, vidanchikpi kananpaq, pero chiqa fuego. Pero chay chiqa fuegoqa imantam amén, ratanqa millay sunqunchikta, millay imana allinkuna kasqanta Tayta Diospa agradonpaq. Ofrenda hina, miski asnaq hinam chayasun payman. Amén. Porque imapaq valen fuego, fuego, pues se presencianmi, te presencian, fuego, fuego. Vidanri, millay. Chaymi falsos pastores, falsos predicadores, falsos, falsos, falso imam, chiqap, aw, mana, falsoqa llulla, aw, pantachikuq, pantachikuqkuna. Aleluya. Amén. Chay llullakunawan amam engañachikunkichu nin, waqaychakuychik nin, paykunam ovejawan pachasqa ninmi. Oveja hinam, pero suwa atuqkuna. Suwa atuqkunam kan. Atuqta riqsinkichikchu? Atuqkuna. Chaymi Apocalipsis 22, 12, chaypipas nirqam llaqta. Amén. Arí, Cristonchik nirqa, arí, chayllam hamusaq. Apamuchkanim premiotapas consagracionpi puriqkunapaq, Tayta Dios kuyaqkunapaq, chiqap Tayta Dios serviqkunapaq. Arí, chayllam hamusaq. Apamuchkanim premiotapas. Chaytaqa sapakamamanmi ima ruwasqankuman hina qusaq. Imatataq ruwachkanki? Tayta Diospaq vidaykiwan. Honrachkankichu Tayta Diosta? Kusichichkankichu Tayta Diosta? Amén. Paymi apamunqa, aleluya, premiokunata, galardonkuna chay. Hamunqa mana hinallachu Taytanchikqa. Taytanchikqa siempre kan regalokuna. Imakunataraq huwasun. Imayna ñuqanchikta bendiciwanchik, saminchawanchik, aw, kay pachapi. Pero pay hamuspaqa hamunqas hatun recompensawan. Pero ruwasqanchikman hinam pay apamuchkani nin. Chayllam hamusaq apamuchkanim premiokunata sapakamaman, manam iglesiallapa hukllamanchu, mana. Sapakamaman. Imam ruwasqanman hina ñuqa husaq. Imatataq ruwachkanki? Allintachu obrachkanki wasiykipi? Allintachu icha engañakuchkankichu? Icha umayki, icha, amén, umayki, sunquyki, qullqillapi, qullqillapi, apukayllapi, kusa tukuyllapi, hatun kaypi. Mana. Qamqa kanayki, aleluya, Tayta Diospa makinpi, munasqanman hina. Aleluya, chaymi tapunanchik sapa punchaw. Imaynam Taytay munanki? Qhawachkanki ima ruwasqayta. Allinchu kachkan kay ruwasqay, papay? Mana yanqallachu kay qillqa, ñañaykuna, turaykuna. Kay qillqaqa qam vidayki piensanaykipaq. Imaynam qam kachkanki? Qam chiqapuni chaskinkichu premiota? Paysi huwasun ruwasqanchikman hina. Si mana imatapas ruwankichu obrapaq, imatama chaskinki? Mana imatapas chaskinkichu. Aleluya. Haykataq ruwachkankichik obrapaq imallatapas? Ari ruwachkankichikmi, ruwachkankichik ñañaykuna. Imata ruwachkankichik? Hamurunkichik Tayta Dios wasinman. Yupaychachkankichik Tayta Diosta. Chayta munan Tayta Dios. Sayariykusunchik. Gracias quykusun Tayta Diosman. Aleluya. Nisunchik Tayta Diosta, papay. Ari ñuqa listollaña kayta munani. Chiqapuni Tayta Diosta. Gloria a Jesús mañakuy ñañallay. Turillay ni taytay aman saqiwankichu. Ari aleluya mana anchachu ruwani obraykipi. Aleluya, pero chayamuni wasiykiman. Qamta yupaychanaypaq. Y rawayakima ribayke. Taytay ari manañam kuyanichu kay obraykita. Sunquyman churay kay obrayki qampam. Qammi dueño kanki kay obrapa taytay. Pampachaway ni, pampachaway. Qamman kachun gloria, alabanza. Oh, rebebeykima ribayase. Yupaychay wanakuy, wanakuy chaypi. Hamuy Chuya Espíritu vidayman. Amina kaspayki taytallay. Qhaway kay wawaykikunata humillakuchkan qampa qayllaykipi. Hamunkipunim taytay. Hamunkipuni rikchay rikchayllaya kawsachiwayku. Taytallay qhaway kay imakuna pasakusqanta. Kay mundopi taytay. Sasachakuykuna hinalla taytay. Unquykunapas hinalla. Pero qammi ñuqaykuwan kachkanki. Qammi taytay waqaychawachkankiku. Gracias ni Tayta Diosta, gracias papallay. Kuyakuyniykimanta gracias papallay. Yanapawasqaykikumanta gracias. Llakipayawasqaykikumanta gracias papay. Aleluya. Pampachaway papallay, pampachaway. Y rabayakima arribayase. Qamman kachun gloria. Qamman kachun alabanza. Gracias Taytallay, gracias. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Salvay almakunata taytay. Llakisqa warmikuna. Wak llaqtakunapi taytay unquchkan sapallanku. Mana pipas kanchu taytay yanapaykunanpaq. Qamyari yanapay papallay. Ancianakunata yanapay. Aleluya, yuyaqkunata papallay yuyayku. Aleluya. Ancianokunata. Wakinkuna wakcha vidapi taytay. Llakinku papallay, qam riqsinkim, qam yachankim taytay. Maymanmi risaqku qamllamanmi. Yanapaykuy taytay runa masita, llaqta masita taytallay, amina kaspayki. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Urriquema yase, aleluya. Llaqtaykuta taytay kay Perú llaqtata salvay. Salvay taytallay, salvay. Oh, aleluya, aleluya. Chuya Espíritu hamuy vidayman. Chuya Espíritu hamuy sunquyman. Qanwanmi kawsayta munani, taytallay. Mana maymanpas riyta munanichu. Qamllawanmi kawsayta munani. Yanapaykullaway, taytallay. Yanapaykullaway, tukuy sunquywanmi mañakuyki. Aleluya, kayllañam kutimunayki, taytay. Yachachkanikuñam. Señalkunaqa, taytay, achkallañam. Señalkunaqa, taytay, qawachiwanku. Aleluya, pampachawayku. Wakinkuna, taytay, qawachkan señalkunata. Pero hinalla, taytay, aswan chiri, chiri. Irabawayasima rebeike. Taytay kuyayki. Yupaychaykim papallay, yupaychaykim. Yupaychaykim taytallay, yupaychaykim. Aleluya, aleluya. Aleluya, taytay. Aleluya. Yaykunim hampa qayllaykiman Cristoypa sutinpi. Yaykunim ham yupaychanaypaq. Yaykunim ham adoranaypaq, Dios Taytallay. Yaykunim hampa qayllaykiman Cristoypa sutinpi. Yaykunim ham yupaychanaypaq, yaykunim ham adoranaypaq, Dios Taytallay. Yupaychaykim Taytay, adoraykim Taytallay. Yupaychaykim Taytay, adoraykim Taytallay. Chuyam qamqa kanki, chuya, chuya, chuyam qamqa kanki, chuya, chuya. Yupaychaykim Taytay, adoraykim Taytallay. Yupaychaykim Taytay, adoraykim Taytallay. Chuyam qamqa kanki Taytay, chuya, chuya, chuyam qamqa kanki, chuya. taytayni. Chuyam kanki, papallay. Chuyam kanki, taytallay, kawsanki, Dios. Aleluya, yanapaykuwayku ñawpaqman rinaykupaq. Yanapaykuwayku iñikunaykupaq mastaraq. Chuya Espíritu, amuy Chuya Espíritu. Kay quechua rimaqkunaman taytay wichikamuy. Amina kaspayki taytay. Kuyakuyniykirayku mañakullayki. Llakipayakuyniykirayku. Y rebebeyasemi. Ay, kiyase. Chuyam qamqa kanki. Chuya. Chuya. Chuyam qamqa kanki taytay. Chuyam kanki ni sunquykiwan. Paymi chuya. Yupaychay chuyam kanki papallay. Chuyam kanki. Gloria kachun qamman. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Chuyam qamqa kanki. Chuya. Chuya. Amén ni chaypi chuyam kanki. Aleluya. Makichayki tuqarispayki yupaychay. Aleluya, yupaychay hampas. Aleluya. Chay wasiykipi. Aleluya, hampas uyarikuchkanki Diosninchikpa qillqanta. Chayamuy wasinman. Kay wasinpin suma sumaq yupaychay. Alberto Rodríguez napaykuwanchik Tayta Dios aminchachu. Basi Mamani Claudia Gutiérrez. Amén. Cusco lawmanta Tayta Dios saminchachun. Angélica María Calle, Marisol Barbosa, Picha, Pichari Cusco ninmi. Amén, Pichari. Tayta Dios saminchachun. Braulia Andrea, Susana Guamán, Raquel Pariona, Liz Montes, Edgar Andía. Amén. Mañakusunsi paypa. Ruth Mary Torre Pérez. Aleluya, kusikunchikmi. Amén. Gloria kachun Diosninchikman. Mañaykukusun makichaykita uqariykuy taytallay, gracias. Aleluya, kay hayamuqkunapaq mañakuykiku. Karu llaqtakunamanta hayakamunku, papallay. Kay qillqaykita uyarikuchkanku. Aleluya, obray taytay sunquypi, sunqunpi, papallay. Wischuy mana allinkunata salvay almanta. Taytay mañakusqanta uyariy, papallay. Mañakuyki Claudia Gutiérrez, taytay Edgar Andía. Qamyachankim taytay imayna vidan kasqanta. Yanapayku hinaspapas taytay. Llapallan kay iglesiaykita, runa simi rimaqta, wasinkupi kaqkunatapas salvay. Ale listollaña kachunku, taytay qam kutimunkiñam, papallay. Sunquykuman churasaqku chayta. Aleluya, rikchan rikchanllaña purisaqku, papallay. Consagrado kawsakusaqku, qampa gloriaykipaq. Aleluya, qam kutimunki ninmi palabrayki, taytay, galardonkunawan. Aleluya, imayna ruwasqaykuman hinam premiokuna kachkan. Iñikunikum, papallay, iñikunikum. Salvay llaqtaykita, salvay runakunata, salvay huchasapa runakunatapas. Rimapayay taytay, usay taytay, achkallaña compartichkanku. Aleluya, runakuna uyarikunanpaq, kay runa simi uyarikunankupaq. Llapallan Ayacucho lawpi, Apurímac, Cusco, Arequipa, Huancavelica llaqtakunapaq mañakuykiku. Wak Chile law, aleluya, Argentina, Ecuador, taytay Bolivia lawkunapi, tukuy mundupi quechua rimaqkuna, taytay chayachun, taytay, kay mensaje llapallan runakunaman, qampa gloriaykipaq. Amén y amén. Tayta Diospa llaqtanmi nin, amén. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Tayta Dios aminchasun llapallanta, despedikunikum, amén. Kay domingo punchawkama, amén. Tayta Dios aminchasunkichik. Amén y amén. Gloria.